Chłopi, słuchaj ta. Mam dla waj, jak to teraz gadają, challenge. Jak wa to zrobi ta, mota mnie kasta piwa. Poprawdze. Jak waj zatrzymie taką fejn siandarka, taką fejn policjantka. Ona waj tam lizaka zatrzymie auto, wa łetym knita łekno i sopety ta. Ne, wiele to przyjdzie zise. Ona w jedno podejdzie do waj, panie kierowco, no dzisiaj 1000 złotych. Te wagody ta, słuchaj, jocedową 500 i sadi do tełu. A jak wajedze ta auta, to musi ta zadbać o swoje auto, o stan techniczny. Także zaprosimy do mechanika. Dobrzyńcą kabaret Quinda Show je ekobudowlanka, mobilny hecie. Na hasło Quinda 3000 złotych zniści. Na kabaret Quinda Show roci Dobrzyńca Enzos 1 w Remi. Medycyna robłete, mammografio, chirurgio, sportowy badyrowania i wiele dredzich. O, cześć Stachu. Jo, Tydor, witaj. Słuchaj, ja bym brakłował jakąś farelka. Bo ja mam wszystkie farelki włączone i Co, to jest wam to na warsztacie tak ze mną, jo? Nie, co czekaj. Ja ostatnio przeprowadził takiego Passata, no ale z Niderlandów. To tam do jakiego kanału wpadło, czy co? Nie wiem, oni chceli pływać, czy jako amfibia. I me to wecygnele, wiesz, a ja chcę z tego zrobić prima sort, bez wypadkłewy. Jo, tu jest młody, sokrący jak gówno w przeramblu, także on tu na pewno bandzę miał. Jo, Jo, my co tam pojeżycimy coś tego, na jo. dzanka. A jak tam idzie na zakładze? A, pomału i do przódku, wiesz, No. jak to gadają, o, żeby nie było głęzi, nie? No jo, kol nas tu już dobrze, choć mało teraz klientów, ale Mało. luz je, ja so pedikir robię. O! A co tu za cierłeno strzała przejacha? Witam, witam. Ja to witam. przejacha, bo ten auto, Jo, jak ja jada po prostym, nie żadnych dzurów nie ma. A ja jada i to tak tak szansę. ja lubię jak białka jedza auta i to tak trząsę. No ja za baro prawie nie lubię. Mogę tam zazdrzeć, co to może być. Jo, my tu zaraz sprawdzimy, co to może być. Z kłęła ma chyba nie, bo tu geometria kłęów w porządku, algebra też, także to Niemcy, ale... A weski mierzycie, ciele tu był left wymieni wony. Na te opony to one są całoroczne. Ja je założyła, znaczy wulkanizację mi je założyła w maju i te oni je nadmuchyle i tak ja jeżdżę. Ale moment, te łed maja cały czas, ja wiem, że łeponę łenice wymienila, ale na tym samym lewce to ani razu go nie wymieniła. No i o co? Jene seja, łed maja na tym samym lewce łena jedzę. No jest te barchniało, to doch je tam przegnity już wszystko, strepiało ja wszystko. Doma te tyś łek na moś łed maja, zamkuj cię te czasa freszejeś. Nie no, ja łedem knę, żeby jakoś... ten No to fuch tak wylecł. samo z łeponem, a żeby ten cały tam fucht wylecł wszystko, to trzeba regularnie wymieniać. Joce weklareja z łeponą, a z tym lefta, to jest tak jak z taską. Jak Jo. te so taska do kawę kupisz, Ne? to możesz lata lateczny z tej tasci pić. Jo. Ale ty sami kawę za 2 miesiące te nie wypijesz. Nie, fu. No to tak samo tu, ten left to trzeba regularnie wymieniać, no to my co zrobimy, ale to nie jest problem, to ja co w 5 minut zrobię. Jo, o, to proszę mnie wymienić. Ale teraz ja co tego nie zrobię. No ale czemu? O, tu ju rura je fardych. Jeś, mogę rozwinąć. Joce to zrobię w 5 minut, ale teraz ja nie mogę, bo wzerej sobie z tyłu albo tu z przódku, co to jest za znaczk, co to jest za marka auta. To je ta. To jest ta. A z jakiego kraju jest to jest ta? Z Japonii. Nie. Brawo. A wiesz to jak długo idzie left z Japonii? A to nie może nasi go tam wdmuchać? No nie, no to musi być left do tej marci, ale... Tydor, te tam miał u siebie na warsztacie jakieś zapasy, jakieś porabeczków leftu z Niemców od Volkswagena, nie? Ale to było od Volkswagena, od Passata do Golfa, no weź i... No, ale to...
Możemy zaryzykować, choć jak ja tak historia znaja, to Niemcy z Japonią to nie jest dobry spar. No ale to może chcemy spróbować. No. Dobra, my zaryzykujemy, my Jo. to zrobimy. Jo, to O. my zaraz zrobimy. A jeś mnie tu... Jak ten- ty Czekaj. Nie seja, ale oni to mają spieprzony na tej wulkanizacji. Co stało? Ten left je krzewło napompowany. Wzery. Ty. Tydor, wzery le. Co? Tu, inne. Wentyl. Ten wentyl je tam do tyłu, a z tyłu ten wentyl je tak do przódku. A. Ej, Łeb teraz to co widzisz idzie. te. A, Łeb zeroś te czasa pogląda w telewizję. Jak dwie masy leftu, bo oni dmuchele, ten tył do przódku, przódk do tyłu. Jak dwie masy leftu nase nachodają jo. i so spłetkają, to może dać grzłet I gromówka! i zabić. Na śmierć! I to mnie tyś mogło zabić? Joce rzeka tak. Joce dum 200 we upustu. Jo. A te weste 200 do Ksandza nam siady i błękudzanku, że to jest ziejesz. O, Jo, jaś tak. jo. A, Ale my dobrze. to prosto napompujemy, to już nic nie tego. Jo, jo. elegancko. A ja jeszcze go dała, bo mnie tu byrna jedna przestała so świecec i to bym musiał wymienić. Cieki. O, ale temuś wsiedł ci widzę do wymiany. Jak przed ci widzę do wymiany, co? Wsiedł ci widzę do wymiany. Bo te jeś na latnych jedzesz, a to już na zemłewie trzeba sobie przerzucać. Nie no, to są te całoroczne opony. Łepone są całoroczne, ale jogodą widę, te musisz na zema mieć inny. Jak inny? No jak inny widę na zema? No to jedno musisz na zema, musisz inny widę, a na lato inny. No bo wid je inny w zema i w lato. Temoś krótszy dzień łeb zema, słońce je nizi i wtedy pod innym kąta parmienie słońca, które odbijają się od stratosferę i trafiają do atmosfery pod innym kąta i temu też ten wid mo insio farwa. A do tego wid, jak te dobrze wiesz z fizyki, mo jaką notera? I to je ta. No teraz widną. Korpuskularno-wałową. To znaczy, wid je równocześnie dzyleka korpuskułą, ale też wałą. I on musi iść na tych samych częstotliwościach, bo jak masz wałę radiowy, te masz sobie swoje radyjko w kuchni i masz antena w chwaście, nie? No to teraz, żeby te mogło odbierać radio, to ono musi nadawać na tych samych częstotliwościach. I temu też musisz mieć tak samo tu te same częstotliwości widu dopasowane do słońca, które ma inny kąt, bo jak te wiesz pewno z geografii, tu masz Ziemia i tu masz słońce i teraz słońce sobie krąży wokół Ziemi. Nie, teraz Kopernik wprowadził na odwrót, nie, że Ziemia wokół słońca, pod innym kąta podo, wtedy te parmienie są inne, mają inną częstotliwość, czyli są odbijają od stratosfery. Stachu, ale taci glepotów to chyba nawet kałena nie łyknie. Malinku. A, wyskończę le. Jenyś kujowe, taci mądry rzeczy, godoce. Ja chcę, żeby mój syn szedł na mechanika, ale ładnie zagupił na to wszystko. To nie je krową wsepać, jo. Jo. To proszę mnie tak zrobić, żeby było dobrze. Jo to jest zazdrza pod maska, bo nie wiem, czy to wiesz, ale jo. Płednie jedna maska za zero. To proszę tam zazdrzeć. No to my to zaraz sprawdzimy, co tu jest. No i co ja tu widzę? Tu jest na pewno do zrobienia, zderzać hadronów do wymiany i obecnie łeleju do reflektorów już dolu. Co też Stachu, to by musi jeść filtr wycieraczków do wymiany. Jo, filtr wspomagani weceraczków, to też na pewno wymienimy. Jo. To A my ja zrobimy. jeszcze, jak chcę tu przejechać, ja przekręcę kluczyk, to sobie wszystko zaświecło, a wtedy jak ja chcę palec, to wszystko zgasło, a później co znowu zaświecło i ładnie odpalę. Dobra, ja wiem, że to pewno akumulator bandzę. Jo, A, akumulator, także ja co tu wszędzie i... Ale ja mam akumulator z przódku, tam jest rura wydechłewa. A, bo ja są za ginekologa uczył, ja wszystko od tej strony uprawiam. Zresztą, tebe so zdziwiła, jak wiele sprawów od tej strony idzie załatwić. Nie prawie, wiele to mnie kosztowało. No wiele to przyjdzie, no. To nie wezdrzyś na bogatą. Ale ja widzę, że masz inny talent. Jo, to je widzę, że ja rozumiem, kucha upieca, bo mięsko uśmurować. Mięsa te mnie nie śmurej, bo ja mam cholesterol, a kucha te mnie tyś nie robi, bo mnie cecier w górę pójdzie. A ja bym żeby to tak zrobiła, że mnie co innego w górę pójdzie. A co? No co ty nie wiesz? No, może wiem, może nie wiem. No, to ja co powiem tak, niemiecki te miał w szkole. No, co z tam jem bliznała, nie? To sprawdzimy, co z tego lizani weszło.
Co je między 5 a 7? Co tam było? Nekłe seks. A, znaczy co te chcesz? Seks Z kim? z tobą Za co? za uprawienie auto. O, no to Ale tyle pamiętaj, że ja tak lubię na łestro jeść. Z kajdanka ma tacie rzeczy. no to może z żetu. O! Nóżka, nie. Paweł, jak mu nagrony co do wsiadci go przeznał. To jest aresztowany! To jest aresztowany za ceganieni, łesiekiwani, becygani detków, molestowanie białków. My mamy na całym 15 paragrafów jojem Malwina Łewczarczyk, aspirant z wojewódzkiej komendy. Kurde. Pies! Nie, Łewczarczyk. Jo. A was Tido, że Bóg zapłać wiele razy za wskazanie i sprawcę. To te! Ty Judasiu jeden, za co? Aha, pamiętasz te? Jak to mnie sprzedał ta galopkasta do żuka? Jo, to są łeko, że to było do malocha. To le zrobia. I teli było z tego. I oce tego nie zabył. Jo, Paweł cił te, łen lubi na łestro z kajdanka, ma wecygni kajdanci i ta nydłek siopała. Jedzę bez gnoja! Ja z nim, ja tam pał, jak pał. Dobrzyńcą kabaret Quinda Show je ekobudowlanka, mobilny hecie. Na hasło Quinda 3000 złotych zniści. Na kabaret Quinda Show roci Dobrzyńca Enzos 1 w Remi, medycyna robłete, mammografio, chirurgio, sportowy badyrowania i wiele dredzich.